Ke Hill State People's Democratic Party kala syemya karai banyakran bat ke sarkar jela halor ke jingdawa ban penbet ya ke reservation policy hakanop hai sngi jonga arp khandai tre ujemmang arja arpulai hadien ke jingalang haslong club ke parti kala ong ba ke reservation policy ke dei ke ba ke parti kala bu ha ke top kular election jongka bat kumba kala tre lang bat ke sarkar MDA2 kan ya kran ni kan ke mat hakikar dan jingalang coordination committee Ubak kipi pangnyang Presiden ulaong baka parti kandang beteng banya thirsani bah halor kinongrem kumno ban penbet ya reservation policy lada ka sarkar ka syemya karai kebening kong habang ikren supang reservation policy ngimla ban klet dalele kelade ka issue haka matrikam jawi po ka manifesto ka boong ba ladi ki pai ba jong ka jala ki ai ka jing kersan ni kan mandate ke bagian ngin persang ya kapan penbahasyu ya ka nani pen baik na kapan ta ke jing penbah ya ka reservation policy ko balong ta jiman pai jong chai ni jongi kampan ku samla ka arpat ngiliakran ke bede bagane ka reservation policy namar ka HSPDP kala dai lepak away ka partner kapadon kapo kaneka sarkar MDA2 di namar kata na kalian jungi kum ka party ngin ra bad ngin kren bad ngin yatai khamhashu ya kaneka problem na ni ka chinge bad kumno ban penyasi khamat ya ka kalong ngin sia kren ya ka kam ringkat bad ke MDA partners ke jungi lah ke kerdan lar kadai haka coordination committee ni haka nu meeting ke ba ka MDA 2 government ka bangidon lut ki party ki bayadon bat ka ni kentu ya ushi men seban rom un ayang ka platform ba dia tai khamai kata ki long ki penta ki mangikum ka party indasi bila don ni ka ban different halor ke ni ka halor ke jing mau jong ki ba baka parti po kanya lama i-shopping yung nilayag kan ne posnem yung ka state laday ka por yung ikum ka jala ka baribro habang ilan artili ki jay ben review hair haka ting long nani haka tin nani haka dustur yung ka basuktam mania thau ki an hapo ka assembly nakabanta ka interest jong ka nuguno ka jay ben review iti ong bay yung higinong bud jong ka parti la saji si yang scam bandawai asin just state kabade tam maka ka solution ya baro la ka tungkang tunjang imdan kam ban ya friend ya ka percentage jong ka ta ka population jingdon pun pa ugaro kasi nginda ka bay suk batki ka bay hun batki nangta ki babun ko bangidai bat kani ka benta bat itu no ya ka tin kasi jongi laringi dawai asin just state ka tin du ya pa ka tin kasi bat ki wai ki jing jong ka jai mun de jongi agbede ka kendo ka siap ipen ke mau yang iba kasin je state ka tang maka solution na ka benta ka lawai ba jong ka ri ba ka jai mun jong i kum ka jai kasip na ka long ka ba imay yopi ni na ka daw ngi bat ka general bat ka garo state movement committee ya ka garulan hadu bentang ilak form ya ka tu coordination committee aga ba kilabu yang aku mu chairman bat ya ba way ni kirang ba nang kay na Pogo Hills iba Nikman Marak kumu ko chairman ban ya budin ya kini jingdawa ka jungi kumbang ila don naru ko jong ba hopi ba di ba Clifford tiya kaniru ngana kani bingi training all party meeting nakala ka GNC ki wan mi hang ni nakabanta ka tahi bang magin don ka jingi kendu hakani ka tiyo sujaran khat ta kasi nakaliang jong sarkar ki penlong ta kasi nakaliang ka GNC ke kala long ki than rei ki kwa bani kedu yang niru bani kren su thu jing mot agbede bat kene ka phang jong ki jingdawa na ka jong state ko party namang idon pau minister ko ka cabinet nandeng ile kren ba maibat di MLA jong ni ma na po motion dot ba materials tekar kin shim ye gini ki per ki ba mangi ngile tai ban ye kren khamha bat ka sarkar ke MDA government
But kindan ru kebenta ka bangi na kalian jungka party isutu bangi don ru ia kani ka all party meeting. Dan kalian jungi kum ka party leng ba junga president but ki rang ba jungka party ni kindan don kebenta ka bangi sia kren bat pun baik susu ya gini kebenta ki bom syai aga ba sarkar ka lathung ya ka all party meeting. Uba Syakler Warjri MLA ke parti namau That Raisan Ulaong. Bakum ke parti hi kandang ekran nakapor syakapor ya kani benta katba uba Methodius Dekaru MLA namau sendrut uba deiru dukot ke komiti halor ke roster system jongka sarkar jela Ulaong. Baka roster system kala ya cekman bat hak juk kapor anya kran langru ya ke reservation policy. Uba nilayo niya kerbang ya kani meeting ya kani sini ke pemerintah je tumbuh pelajari semua kepala kerana presiden rambak ni ya kembali lah asyong ni lah itai ni lah ya kerana bahawa di kini pemat kumulaong ka manifesto ka jumir batuan ni ketai pemimpin yang ni buat dia ka resolution policy dan dia kembali dan ru apa ka kami government ni nak kalian parti berkunjung ada yang semua baru kamu di MLA ni lah asyong yang kerana ba ziarah ya kini dia kembali kerana apa sarkar mengimbu ke jengkar pai ke bagi form tu kan lupa komiti penjat komiti yang bagian dan di expert dan political party sebagai sementara baru hak baginya keren baginya war kalau baginya review ni kan mentang roster lik layan sakma kami ke kamu samsu ke terjun kali makan ke bangin simswa namari roster ni ada dan komiti hak bagi mulai dan burung sini na po sunduru idi we member atlet lagi di kat patai buat ini sini ketika notification ke belami ya roster ni dan ya sekaman bila ada komiti ke pengintan ya keren di cingdonkan pada kejuk kapor nanti bakam dia ke besok ini ke sarkar bagian suya ilu paro ke kejuk kapor Henry ini nak kalian kesungi ke parti ini terpat ba la de balong ba ini sedang begini keren resolution iya hak kecing dai bat kecing ni nak kali ke resolution polisi kemut banginong kan no show A kan no show B kan no show B kan no show D kecing mut cuma yang ini long ba bahkan ke resolution policy ke dalam kecing duna di ke parti kalau ngamcil leu bah kalau coba abang bat ke idon kam bandon ka ban review ini ban reconsider biang hak ke bayar dai kecing dun coba di ke resolution policy te banong kan no show kan no we are all laymen kemut apa don ke sarkar kan wat yang ekspat berhari ban wat ke ek berhatam ban penhai kan ka reservation policy kini ke kam kalau ada ya cekmat ban ongkat kita we are on the way ni tim sini ni ke parti balik ni kenduk ni parti di ras parti ni cuma bakabamut in tries out kena kelentik berhatam nak bawandra ke suk ban like kini gicing borok bumi bat bangi kepat ke sarkar bahkan wat ikilat kilentik ban kot ya borok ban keren dia masuk kia kalau cuma kita kerja. Kata kicing duna kalau bandan kebun bawang ke population ke don kibun kicing duna kibakisnya. 100 ni mla tu bangin mangi kini ke tension ke bami kat le ke dai namar ba kibon kisnya bukan don kicing duna. Ti ipa kum ke parti kam tam bawa ki amade army ki mencungi ke don bat ke sarkar bakin take up ya kini kam nabar ka principle ekonomi cukup pasti kalau bahan find out ways and means of what is the best approach bangin wanra ke reservation policy ke bahan nak betak cimbiang cong diberi orang jalan kembali lah keren meneh nak yang juga parti ke suki atau kini di berak berkembang lah apa ke manifesto tiba penbaik bahaya ke reservation policy kembali nung yalam berkembang ke parti kini yalam berilah masyarakat wilayah Yusni bagi naya Budin kini semua sudah sarkar di kecil mereka kini kalian kejonga pada kalian ujung minister yang tangin naya Simkia bagi naya semua sudah sarkar bagi naya semua sudah sudah ki komiti naya Budin bagi naya Simkia kini kembali nung yalam kepala empat masyarakat wilayah Yusni ini Yusni bagi naya kerkemak bagi naya Dawan dan kadang kecil pun kadang kecil nak bang penbahas kini ada resolution policy bagi pun ki ba mangi ni sa ta pen krai jana kung ka party ban ni se kan hanta bangin ko ban disclose loop ki bar quite na man su ba ki don ki defective apo ka
reservation policy. But kita kita nginan kamban ai jing suggestion tang bayi kita berkai apa ngi ke parti ngi lai simro banginda study in depth ya kini berkai kepada naga OM office of memorandum but ni sa ai ke jingmut haka por ke badai bana chaga government